Cool. Mae lot o details really bach yn hwn. Mae'n eitha illustrative, fel lluniau ti'n gwybod beth yw popeth. Fi yw Steffan Dafydd, a fi'n dod o Gaerdydd. Rwy'n pan ni'n 14-15 nes i dechrau hoffi wneud celf. O'n i'n gwneud dim diddordeb cyn hwnna. O fan'na fi sy'n datblygu sort of ffindo be fi'n hoffi gweithio gyda. Fi wedi combine lot o bethau fi'n hoffi, sef y ddau prif beth o cerddoriaeth a celf. A fi'n ar yn gweithio yn clwb efo'r bach yn Gaerdydd. Mae'n dylunio iddyn nhw. Sa'n i defnyddio paint ar y seiges, so o ran y ffordd fi'n gweithio, mae'n i fod yn wahanol, ond o ran y syniadau tu ôl mae'n i fod yn oce. Fi'n neud lot o waith collage. Fi'n teimlo'n rili gyfforddus fan hyn, achos gan bo fi'n gweithio bron bob dydd mewn music venue, fi'n teimlo eitha gyfforddus fan hyn, fi'n deall fel y vibe. So mae'n oce, ie. Fi'n eitha hoffi'r landscape mae fi wedi wneud. Fi'n meddwl y lôn fi'n mynd i fynd lawr yw trwy wneud pethau'n fwy llachar a add y pethau lot fwy abstract mewn iddo fe. Fes mi roi papur newydd lawr gyntaf achos fi'n mynd i fod yn defnyddio lot o baint, fi'n meddwl, so fi'n... Mae hwn yn eitha taclus, fi'n gwybod... So, oedd dim problem gyda'r llawer o stwff, ond fi'n meddwl bod fi'n gwneud bach o mess. Mae hwn yn fod loads fwy messy na... Mae beth sy'n am barod. Good start. Fel fydd gwaith fi'n hollol wahanol i hwn, achos fi'n tueddu i ddefnyddio lot o siapiau, lot o liwiau. A bod yn eitha abstract, blydi hwn, fi'n meddwl opposite o hwnna'n gyfan gwbl. Ie, di hwn ddim yn mynd y ffordd fi moyn e fynd o gwbl. Ond, fydd yn ffain. Cwpl o bethau, dim yn wrong, fel y paint dyd jyst ddim yn golchi off. So yn y melyn, mae'n dod mas lot. Mae fi'n meddwl bod lot o bits fi angen ado nawr, jyst i wneud sens. Mae'n edrych fel Tetris, fi'n meddwl. Fi'n mynd offi sy'n be mae'r glas yn neud, a wedyn coch glas a melyn, so fi'n mynd i dryffix fe, fi'n meddwl bod e'n edrych bach yn rhy blentynedd. Ie, ni'n mynd i ddefnyddio'r marker pen i edo manylion mwy manwl. Fi'n eitha hoffi'r marker pen achos mae'n ddi a dim yn mynd rhywun o y paint. Fi'n meddwl y gwyn yw'r undo button fi moyn. So fi chi'n cymryd stwff i ffwrdd bach. A fel fi sy'n defnyddio blocs, achos fel arfer fi'n defnyddio papur ac yn torri nhw mas gyda premesur. So mae'n sort of reminiscent hwnna fi'n meddwl. Fi yn fel arfer jyst sgwario a creu layout o'r fath. Mae'n hollol wahanol gael paint. Dim plan gyda fi. O'r un eitha lwcus bod fi ddim wedi mynd gyntaf, so bod fi chi jyst gweithio rownd beth sy'n am barod. Mae'r cymysgu'r paint jyst yn annoying, achos fi moyn jyst fod yn really bold, ond ti'n cael y manylion really bach. Fy'n emblem nhw, obviously, di mixo, a fi wedi bod yn lot fwy messy gyda fe. Fi'n messy fel person. Falle bod e'n neud sens, lle ma. Fi sy'n gwybod ble i stopo a ble i adael lle i bobl eraill. A sa'n gwybod sut i chi teimlo fel bod fi wedi gorffen, bod fi'n done gyda fi'n neud. Reit, fi'n meddwl fi'n done. Sa'n ma'n adod yn byd arall fe nawr. Gell fi fynd am ages, ond I think fi'n done. Ath o'n dda yn diwedd, fi'n meddwl. Ar y dechrau nes i panico, achos nes i... Doedd dim plan gyda fi, nes i mynd i ado mwy a mwy, a just sort of adeiladu. Nes i just defnyddio siapiau fi'n hoffi. Fi'n rili hoffi seithau
X's a sort of mark making o llinellau. A'r sgwariau achos y trademark Dafydd. So y box man ar y gwaelod. O'n i'n offi wedyn rhoi cwpl o hein ar y lle. Fel bod ar ddangos stwff fel hyn, especially gwaith collaborative mewn canolfannau fel hyn, yn eitha diddorol. Fel gallu fe wrth i pobl i moyn neud stwff i hun, mae'n eitha cool.